Hnub no lub tsheb tub na, lub tsheb tub yog cov kwv tij mab daum nyob pem Mus Phu Ntxais pem no. Nws caij los nws qaug cawv na, ib leeg nkaus xwb tus xab fawm thiaj los qaug cawv los mus xiam lees no. Xiam lees ntawm uas peb zos phab ntxhab toj no na, ntawm qhov yuav nqis rau Pov Paus no, los pem cov tsheb qos ntais, cov tsheb tshwm pem ces nws los nrad los na ces nws nce rau phab qab qaum kev pem no na, ces nws ntxeev pem no los mus raws qab dawb dawb no na, los ntawm puag nrad na. Pas tas mas ncho pa loj tiag tiag, ntsia tsis pom lub tsheb. Raws li saib lawm kuj tsis raug dab tsi ntau thiab, qhov tias cov neeg hauv muaj nws ib leeg xwb ces kuj raug nws me ntsis xwb kuj tsis muaj qhov hnyav cas, tab sis tsheb puas ntau kawg nkaus li na. Hnyav kawg. Hnub no mas coj nej mus saib pem no na, tias nws los yav nws ntxeev cas na. Tuaj Paj Swm, xav tias leej twg no. Qaug cawv na yog no na. Qaug cawv ces nws los mus ces nws los nce phab no lawm. Xiam lees no lawm. Nce phab qaum kev no, kem puag pem no lawm. Kem kiag puag pem no lawm. Nce puag pem no lawm. No lawm, puag tim cov ntsis tauj los los puag tim tsob ntoo tim los mus lawm. Nqis kiag no puag nrad lawm. Dov ntxeev deb tiag tiag. Tshuav me ces dov mus khwb cov tsev nram no xwb na. Qhov xu fawj mas maum de na, xu fawj mas na, xu fawj mas maum de na.